Anepdang tajung salem ajak dangi abener. Asenok ajak tenüng nung ojang adagi sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, ano koda jung nai moatsü nung ne tenüng asanger, tang nungi tenzüker mapang tatsüka na ken atendang, ne temoatsü ne taochi onok nisung sharen tenang. Onok ajak temoatsü angutsü nai ozü taküm amshang ni ta Yisu tenüng nung sarasademer, na mulungba masang. Ken ka tendi, ken züngdangba 5, hymn number 5, pai meyimer. 22, hymn number 22. Mungdangba 31, hymn number 31. 177. Hymn number 177. Tsüngrem chirtem ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Aser praise and worship anir choirtem dang kanga pelar. Nüngdaker ni yamai metetdaktsür. Tanü asen arogo Thanksgiving Day lir. Tsüngremi asen nem moatsüba tajungtiba nungi sarasadema, kechi sena ajak nungi Tsüngrem dang tenlaba anogo tulu lir. Koi kati tenladagi nenok ajak dang arogoi pelaba metetdaktsür. Tsüngremi tali nenok ano azükarua moajang, arishi anogo anema aliba taküm moajangma. Ano yangi tanabuba nung, 13 nungi 15 August, ABAM ajanga Impur nung counseling training ka ayonga lir. Aser idakji Reverend Doctor N. Moa Yimsung, pai tua shilem agi pai jembitsüba lir. Asenoki sarasadem nung bilemteti ta aja metetdaktsür. Kohima Ao Baptist Arogo ajanga Lahorijan idakji parnoka mission ka tenzüka kar, anungji Assam Lahorijan nungji outreach mission nung one day parnok seminar agütsür aser yangji Mister Chungshimanen asen mission director pai lua shilem agir ta aja metetdaktsür, sarasadem nung yardi. Taruba deobar anogoji Sunday, 18 August alitsü, Dimapur Mission Higher Secondary School Sunday lir. Anungji tanurtemi shilem agitsü, item ajak nungji asenok mission nükla ka yur ya lapoka lir. Soul winning atema ibai lapoka lir. Anungji ibai soul atema apok nung mapang ajak nung asenoki sarasadem nung bilemteti. Arogo account ka IDBI Bank nung lapoka lir. Iba RBI directive ka ajanga ashiba agi, oda ibai ken atema anena dar. Iba account nung ya asenoki ter shilem aser oda tela balala online ajanga agüja aru. Saka ken atema ibai anena dar. Tekeratiba nung online ajanga agütsütsü atema ajia angateteptsü ta aji metetdakja adar. Tasüba osang ka ajaki angashia litsü. Ao mapang ajak nung asen arogo nung tasübaji lir, saka yangi Reverend Narola Yimjin Kimong tsür, tsübur aser rongsen kaba, shiba asenok den evangelist liasü, par jala lir. Anungji Narola den asübila sentong yangi ka baji nung tela kidang ya lir. Sentep temle dang. Aser iba nungji la ya ABTM Women Secretary inyaka arua asü nungji item ajak nung lokti shinba agitsüba lir. NBCC nunga pa Women Secretary inyaka aruba ka lir. Anungji yangi tangkan nung funeral service ka baji nungi agitsü. Anungji pa atema sarasadem nung bilemtetdaktsüner. Shinok aruner, aji arutsü aser tonok tangba kecha mali. Arutsü lenmang sadema dang lapoktsür. Tanü asen arogo pastor, Reverend Wati Jamir, Town Fellowship nung Tsüngrem osang bendagi. Mister Talimeren, Music Director, Innocent Fellowship nung Tsüngrem osang abentsü lir. Parenting Counseling. Ibai shirnokisa tener aser ano atentsü ta tenünga agüja li. Tang senep senshili dang Elim Hall nung agitsü. Kidangi warbangla miba maruteter ya. Anungji tesenshili dang mi Elim Hall nung agitsü. Anungji yimli bilema idakji atentsü asoshi mepishia metetdaktsür. Tanü ya manemertem atema sarasadema anogo lir, ni Tsüngrem o azüngdi. Tsüngremi aneptsütsü, tamang agi asenok aneba arur, tashidak tulu tila Tsüngrem tsüngdang kecha tamakoktsü mali. Yarba tashidak bena alitsü akok, saka Tsüngrem dang amangang, Amanga sarasademba ajanga Tsüngremi na aneptsütsü. Anungji ni Tsüngrem o ka azünger, iba Tsüngrem o azüngba sülen, nenoki tamang agi pei, tenük amur pei tashidak nung nemita sarasademtsü. Ano ni nenok atema teka makanga sarasademtsütsü. Tsüngrem o ka azünger, Yakob tapu 5 tokong 14 nungi, nenok rongnung kar shiranga lir ma, pai arogo tamburtem jang, aser Kibuba tenüng nung parnoki pa dak tusü mezüja pa asoshi sarasademjang. Tamang sarasadem agi shirangbaji aneptsü. Tsüngrem o azüngba ajanga timtembabur koika yangi aita mena lir. Ano pei kidang lir. Tsüngremi nenok ajak nem tamang ajanga taneptsü agütsütsü. Asenok ajak tenük amudi. Tamang agi pei mokmi nung nemeta teben agi nemeti. Aser nenoka Tsüngrem dang tamang agi taneptsü meshiang. Amanga sarasademba agi aneptsü, Tsüngrem o tenangzükba tulu lir. Amangang. Amangang ma, külemi di, amangang ma, tamakoktsü mali, tamang agi. Amangang ma, amangang ma, tamakoktsü mali, tamang agi. Tashidak tulu tila Tsüngrem tsüngdang kecha mali. Amanga sarasademba ka oktsü. Külemi sarasadem ni. O Tsüngrem, iba anogo tulu nung, onok külemi longjemer, ne tenüng nung, ne kiliri, teka makanga, manembabur atema sarasademtsür. Kibuba, tashidak yarba temang nung timtem liaka, ne taochi agi, tekülem kidangi arutetogo. Hallelujah. Praise the Lord. Koba timtem sa lir, ne ain jungkai adoker, onoki na tenüng asanger, mokokmi nung Tsüngrem tashidak yari meteter. Hallelujah. Praise the Lord. Iba tashidak keter, küm 2030 lir tenem aruaka, Kibuba, tasüba imajang tang tashi lir. Kümo tamajungba mekümi taneptsü ngua lir. Ibai keta liaka Kibuba, nai tang tashi, jajatetdaktsür, chitetdaktsür, jembitetdaktsür, chiyongtetdaktsür, mejangtetdaktsür, item tesüngmangtsü mapa nem angur, Oba ne nem tenüngsang toktoshi tulu agütsür. Nai tajaba ola ne chirtemi angatetogo. Koba timtem lir, koba shisabulu lir, koba alima mozü manepteti lir, item ajak aneptsütsü asoshi, Yisu Khrista senti azü tokshiogo. Nezü nung taneptsü lir. Richiba mamesünga shidoktsütsü ne dak tashi lir. Yarita aliba tashidak aneptsütsü Yisu shia arung. Yisu Khrista taküm lir. Ozü menen yong na kangki nung asü, aser na arem aser shia aru. Na shia aruba tekülemi onok timla makaba nem nai timla agütsür nung koda. O Tsüngrem, ne chirtem koika iba anogo tamang agi, pei timtem nung tang iba minute nung nemita lir. Yisu Khrista tenüng nung sengchimang ta ozüng agütsür. Yisu Khrista takoksang tenüng nung anepang ta ozüng agütsür. Tashidaki Yisu tenüng nung wadokang ta ozüng agütsür. Yisu tenüng nung tanela ajak salatsü ozüng agütsür. O Yisu, alima mozü dang nungi tajungtiba na lir. Alima mozü agi maneptetba, tanelar mozü, kotak nungi aluba mozü jagi, parnok shiadak kongshia na anepjang. Sengchimang Yisu tenüng nung anepa dokang. Kibuba, arishi angu talang nai atsülang jangjang. Tamang tulu moajang, tesünep parnok ajak madak lidakjang. Kibuba, iba anogo tulu nung tamang agi na nungi iba taneptsübaji onok shiai agizüker. Nai aneptsü nung onoki ya tenüng sangana. Tebu Tsüngrem, techir taoji Tanela Temeshi nung sarasadem item ajunga ne mulungba madangsang. Amen. Tsüngremi nenok ajak moajang. pai ajungba asoshi, aser nisung chirtem dang, pai tesüngmangtsü mapa asoshi nisungtemi Kibuba sangdakjang. Tenüngsang Ken 107 tukong 8. Tetidang akümtsüba aliba asen sanüker aser külem amangba purtem, temeshi amungnü aser asen arogo nung Thanksgiving Day anogo sentep sentong nung atentsü asoshi, kuinaka sarasadema yongya süda aita lir, nenok ajak menden tenüng nung aser arogo tenüng nung pela agizükba ibaji shisemer. Tongtibangsa ainlen jajar kar dang aru sema lira, tapai nenok ajak pela agizüker. Asenok den iba anepdang agia aotsü sentong ni yamai züngdi. Dimapur Ao Baptist Arogo Duncan Fellowship Thanksgiving Day sentep sentong. Anogo 11th August 2024, mapang 10:30 AM. Sentong anir Mrs. Ena Mongla, o jembir Reverend Alemwa Tilongkemer. Sentong ka nung, telok ken, ken number 34, sarasademtsü Mr. Susang Jamir, asem, telabendentsü Pastor, pezü temeja ken choir, pungu, onük tenüngsang agütsüba mulungjang, Ephesia 5:19 nungi 20. Tatem ken, ken number 175, number 7, tatem sarasadem telok ta, yamaji asenoki ka ken ka ta agia aotsü. Tang asenok telok ajaki ken ka tendi, ken number 34. Hymn number 34. Ken number 34, Lapokra Bangla, asenok ajak külemi noktaker tendi. Asenok teloki Langzütepa Azüngba tapak 10 dang jagi meyipdi. Langzütepa Azüngba tapak 10 ken kaket nung, Kibuba nem ne tenla agüjang. Kibuba nem ne tenla agüjang, asenoki langzütepa züngdi. Ne takaba agi, aser ne renlokba nung mezüngbuba süngjang agi Kibuba tushiang. Kü kidang chiyongtsü agütsü asoshi, teri shilem ajunga teri züngdak kidangi bener arung, aser iba amai ni tendangang ta temeranger Kibubai ashir. Aser ni nenok asoshi anüng kechiba lapoktsü tisü melapoktsü lir. Aser nenok asoshi temoatsü moshia mayim tashi meküpzüka yok tisü meyok lir reprangang. Ni Kibuba nem kü dang ajungba ajak asoshi kechi agütsütsü, pa nübur ajak matsüngdang, ni Kibuba dang tatemzükba agütsütsü. Ni ne nem tenüngsang agütsüba tenla tenlatsü, aser Kibuba tenüng nung ajatsü. Tsüngremi akinüba tenlaji tanela teraksaji lir. Ajemalu aser temulung teraksaji nai mezüngmeshir masütsü. Amen. Sentong nung aliba ama, temoatsü meshia sarasademtsü asoshi tsürabur Mister Susang Jamir dang, tejaklen ya arua sarasademtsü asüngdanger. Ni ama tambur ka nem arogoi iba sentong nung yimli agütsüng arogo dang pelar aser Tsüngrem tenüngsangdi. Sarasademer, O tulusang taküm aliba ka Kibur Tsüngrem, iba tenlaki kübok shirnok na külem nagi taku, onok ajak na nungi temoatsü ngura aotsüsa, sentem matem tashi na teyari aser temoatsü meshir. Kibuba, tanü program nung aliba, Kibuba nem tenüngsang agütsütsüji, onoki jembir mejembi malir. Saka program abensatsü mejung, ni kar lepshir. O tulusang taküm aliba ka Kibur Tsüngrem, nai len aniama, January ya nungi tang akao tashi, arogo nung pastortemi anir tenzükla tenzüker, aser arogobur ajaki pei sempet yari na arogo wadang nung inyaka arudang, mapa ka nungi ka ta pelentepa inyakdang, Kibubai taochi sayuba, Kibubai aochiba asoshi, ne nem tenüngsang agütsürdi. O tulusang ka Kibur Tsüngrem, ano taküm küm Nagaland ajung nung ULB election agidang, iba taba arogo nungi shirnok nai tekoa agütsüogo, parnok dang pelar aser nai parnok maneni, parnok yimsüsüba nung leneni ama ta sarasademer. Iba taba nung alir kakishir, shiri meranga inyakba ajanga, na nungi temoatsü ngua, UPC ama, MPC ama, aser tanga teta ka nung tekoa tulu nguogo, parnok taküm nai moajang ni ta sarasademer. Aji dang masü, iba taba arogo nung, yangi alir aser alima balala nung alirtem, shirnok business inyakba nung lir, parnok nem nai temoatsü agütsüba ni percent isa karba kasa lir, anungji Kibuba, parnok ajak nem pei pei yari nai temoatsü agi semdanga ni ta ne dang taochi meshitsür. O tulusang taküm aliba ka Kibur Tsüngrem, iba taba arogo nung, tantsür tambur, kübubur aika nai arishi tajung moaja lir, Kibuba dang temoatsü ano meshitsür. Kechiyong tantsür tamburji lanur asoshi longzük lir. O tulusang taküm aliba ka Kibur Tsüngrem nai parnok nem maneni arishi agüjangma. Dimapur taba arogo kübok aser iba den fellowship toko ter lir. Fellowship ajak nung pastor anir tenzükla tenzükertem, Kibuba taochi kübok nung pei arogo sasep nung temoatsü nung aniruba asoshi Kibuba nem tenüngsangdaktsür, tenzüker aser tenzüklatem taküm ano na arogo mechi nung Kibubai maneni moajang ni ta sarasademer. O tulusang taküm aliba ka Kibur Tsüngrem, tongtibangsa iba arogo nung pastor anir, pastortemi anir, tekülem mapang ser aser tenzüklatem, parnok taküm aser kibong, ni kanga dang moaja aru nung ne nem tenüngsangdaktsür. Kechiyong parnok na santem mesür aser anema telok lir. O tulusang ka Kibur Tsüngrem, ya tashi ta yaojiba asoshi arogo rampa ni ne nem tenüngsangdaktsür. Taruba küm 2025 tenem anogo ajurutsü onoker yongya jajada arogo tenzüker anir, nangzünungba ajak iba anogo madong tashi jaja, nai onok aniangma. Shibai Israel nunger kikin anitettago iba Tsüngrem dang temoatsü mishirdi. O tulusang ka Kibur Tsüngrem, na dangji jungla dangma. Aser ano tongtibangsa iba küm tembang arutsü ita pezüserba anogo shika dang lir. Iba tsüngda nungji yangi taba nung alirtem kecha taküm aser kibong nung mangutettsü timtem agi tasemdangma ta na temoatsü jajaka sarasademer. Tanü iba sentem nung na tenzüka shibai onok dangi na o tulu bentsüba lir. Pa ajanga onok temoatsü angutsü. Aser onok shinokisa iba tekülem yaria lenmang balala nungi shilem kidir, parnok nai moajang aser parnok ajak ajanga onok ajak temoatsü ngur senshitsüsa, O tulusang ka Kibur Tsüngrem, nai yangja ta, Tebu Techir Tanela Temeshi tenüng nung, tatok ajak meshia aser temoatsü meshia sarasademer Kibuba, aji saka nai koda mulunger yamai dang sang. Amen. Saka shibai kura proktir pai kura arutsü, aser shibai jenti proktir pai jenti arutsü ta ni ashir. Nisung shia kechi koda pei temulung nung mulungtet, ajiuta agüjang, saka nunglanga masü, kangshia masü, kechiaser Tsüngremi pelashisa agütsüba meimer. Kibubar sanüker dang tenla bendentsü asoshi asüngdanger. Asenok teloki ken ka dena tadi. Ken züngdangba 255. Hymn number 255. asen mapa amajok saka, pa mapa renemdang, pa ya asen ajatsü, tsükong bener pelateba anati, amena bener, amena bener, pelateba aruti Khrista nem bener, amena bener, amena bener, pelateba aruti Khrista nem bener. Item rongsentem, Tsüngrem ket nung bendanga aja, tenüngsanga aja, ni sarasademtsü, külemi ket nokdaka tadi. Temoatsüba Tsüngrem, iba temeshi amungnü, Thanksgiving anogo ka amungba den, jenti nai moatsüba nungi, amang paburtemi ne akümtsübua, na tiyanglur tenüng jaja, alima oset tapu aika nungi, taküm rongsen jenti nungi, ne telataki, ne tanalar wadang inyaktsü asoshi, amang pabur koi kati ne dangi telatem bena arogo. Kibuba Tsüngrem, nai tetelartem ajak ne yimli nung arishi anogo talang moajang, ne wadang inyaktsü asoshi anema aliba taküm moajang, ano parnok inyak yim ajak nung, Kibubai azükaru moatsü lidakjangma. Item rongsen ne tela sabang mai benarudang, meimchir makok meim tashi mai kechisa lir ajak Kibuba, ne ain agi meshitetjang, ne zü nung shidokjang, aser nai abensa kümdakjang. Item rongsentem yagi nai nungloktsüba mapa alima ajaklen ketdangsa inyaktsü ne tatemba liang. Yisu tenüng nung tiyanglur Tsüngrem sarasadem item ajunga ne mulung mama dang sang. Amen. Sentong number 4, Temejaken Choir dang, choirtem nem ken ka ajanga kuli asütsü mapang lapoktsür. Ken süla tajung, tetenzü tajung agi choirtemi telok ajungshi nung, kanga dang pelar Tsüngremi choirtem ajak talidang moajangma. Sentong number 5, onük tenüngsang agütsüba mulungjang, Ephesia 5:19 nungi 20, tejemji lir Reverend Alemwati Longkumer, tang mapang agütsür. Tsüngrem o ka jembitsü asoshi mapang angu nung, Tsüngrem tenüngsanga noktaker aser Yisu Khrista temeim salem ajak den lemsateper. Tanü asenoki mejeta Thanksgiving Sunday amunger. Khristan taküm nung anogo shia Tsüngrem tenüngsanga lir. Asenok asoshi tenüngsangbaji teti tena lir. Saka alima dang kuli sütsü asoshi, moijing maksüdaktsü asoshi, asenoki iba Thanksgiving Sunday amunger. Adianutem, iba Thanksgiving sentong amungba ajanga, aseni asen Tsüngremji ajak dang tulutiba, temoatsü agütsüsang Tsüngrem, pai moatsür ta asüba, aser pa tushiba, aser moijing maksüdaktsüba, iba anogo ya asenok lir. Anungji asenoki rongsen benembang masü, saka asenok sempet, asenok shisatsü, aser asenok taküm kuli ajunga agi, tanü Tsüngrem tushiba anogo, aser moijing maksüdaktsüba anogo, aser pai moatsütem bilemteta pa nem tenüngsang agütsüba anogo. Anungji Tsüngrem o angatsü asoshi shinoksa renema lir. Asenok ajaki sarasadema Tsüngrem dang, nia nem tenüngsang peri agütsü asü magütsü ta asüngdanga amentsü asoshi mezüngbuba ayongzüker. Agütsü aliba laiji tukong ana dang lir, asenoki külemi züngner. Ephesia 5, 19 aser 20 iba ya lir. Asenok ajaki Ao Laishiba lapoker. Külemi iba ya shilem agi azüngtsü kechiba, Laishiba tukong agütsüba nungji dang, amendaker tanü tenüngsangba sentong agitsü ali nungji, asenok ajaki iba lai ya la toka Tsüngrem bilemteta tenüngsanga külemi züngner. Asenoki Ephesia 5:19, 20ji külemi züngdi. Tenüngsang ken, osang tajung ken, aser tanela kentem agi, kati ka den, jembi tebang, aser kensü ola tajung nung, nenok mulungjang nungi adoka Kibuba dang tenang. Teti Tebu Tsüngrem dang, asen Kibuba Yisu Khrista tenüng nung, ajak asoshi tenüngsangang. Ni ano maneni tali angatettsü asoshi, ajen original text translation nungi asenok den yamai ken züngner. Nenok sasa den, tenüngsang ken, aser tekülem ken, aser tanela ken agi jembia, nenok temulung nung Kibuba dang ken tena, aser tenüngsang ken tenang. Teti kechisa na atema, asen Kibuba Yisu Khrista tenüng nung, Tsüngrem aser Tebu nem tenüngsang agüjang. Asenoki kodang iba lai nung Paul-i shinüba tongtibangtibaji kechi ta bilemdangdir. Yangi tetushi iba lai nung aser tenüngsangba item indang zülua lir. Tanü onük tenüngsang agütsüba mulungjang. Tetezü, kümala mulungjang kati, Tsüngrem tenüng sangteter. Anungji iba onük angatettsü atema, teinyaktsü kar angatettsü asenoki merangdi. Ojang ana, tenüngsangba, aser mulung sentsü, yangi mulungjang dang lir, asenok shi temulungjang, iba indang masü saka mulung sentsü indang tsütsü asenoki angatettsü merangdi. Ojang ana ya koda angatettsü? Tsüngrem tenüng asangtsü atema mulung sentsü temerük nüngdaker. Mulung sentsü temerük atemba purtemi Tsüngrem tenüng asangtsü angateter. Sürabang, tasüngdangba ka, asen tangi ait, ibaji mulungjangji, mesüra mulung sentsüji koda meriteter. Iba ya asenok ajak asoshi tasüngdangbaji lir. Kechiyong tanü onük ibaji kanga tongtibang lir. Meritettsü atema teinyaktsü kar nüngdaker. Anungji tangatetba ka len asen arung meyipti, tenüngsang agütsüba mulungjang angatettsü atema, mezüngbuba nung tanela agi mushia süngtsüla. Kechiba sürbang iba lai nung, iba indangji shia lir. Tanela agi mushia süngtsüla, tukong 18 nungji shia lir. Süra ano tasüngdangba asen dangi arubaji kechi ta sürabang, tanela agi koda asüngtsü? Tanela akaba aser tanela agi asüngba ana ya balala lir. Kodang Yisu Khrista kü kibur aser kümtetdakba ta asenoki agizüker. Idangji Tanela Temeshi arua asen dak alir. Saka asen shi, tashi mic jagi Tanela Temeshi asen taküm nung sadema meyakteter. Tashi miti akümer, lula akümer. Anungji ibaji kechisabang, asenok ta aliba freedom of will ya pei sasa dang azüker. Tsüngremi aseni mulungba nungji medangshir. Nai kechi inyaktir, nai lemtetdang ta shir. Anungji, Evala, ilemtetba nung asenok tanü tsüker timtima lir. Anungji nisung mulung sentsüji sa tekülak tiba asünung, pei sasa azük nungang, temelenshi tulu angutsü ta Tsüngremi metet. Pei sasa azük nungang, ibaji tajungba ta Tsüngremi metet. Anungji pa taoji agi atapisa, pai asenok nem iba mapangji toktsür. Anungji ibaji tanela süngjang, pei sasa azükba, iba to lir. Tanela süngjang jadangtsüla, aser iba yagi, pei dak aliba freedom of will, pei sasa asüba, ibaji azüktet nungang, Tsüngrem külemtsü tenüngsang agütsütsü, angatettsü, anasaba arur. Anungji, tanela agi asüngtsü atema, kechi mezüng inyaktsüla. Tia Paul-i Ephesia nunger dang, tanela agi sünga aliba takümji angutsü. Tanela agi sünga aliba takümji angutsü asoshi, jangratemtsü ka sayuyim ka agütsü lir. Aser aji kechi ta süra, tanela agi asüngtsü atema, evangelism mapa tama inyaktsü ta mashi. Mesüra sermon tama meranga bushir sayutsü ngitsüla ta mashi. Mesüra tamasa tenla tajung jenti agütsütsüla ta mashi. Mesüra taküm nung tamasa meshiteta litsüla ta mashi. Saka Paul-i ashi, asenoki kodang Tsüngrem külemtsü tenzüker, idangji tanela agi asüngtsü tenzüktsü. Adianu, tanela agi asüng nungdang, asenok dangi tenüngsangba mulungjangji poktettsü. Anungji Tsüngremi ashibaji, tanga teinyaktsü lianga, mezüngbubaji asenoki Tsüngrem külemtsüla. Aser Tsüngrem külemba nung asenok tashi ita lir asü mali. Iba ya kanga dang tasüngdangtsü tuluka lir. Anungji tenüngsang agütsüba mulungjang ta asübaji, tanela agi sünga aliba taküm ta mezüngbuba angatettsüla. Tenüngsang agütsüba mulungjangji, tanela agi sünga aliba taküm ta mezüngbuba angatettsüla. Tanela agi asünga masünger. Tanela asüngbaji na ya meteta memeteter. Tanela asüngba nung na jangratem aja lir ma? Aji tasüngdangba question tulutibaji aji Khristan taküm nung aji lir. Yangi tasüngdangba tulukaji kechi ta sürama, tanela agi kechiba asüngtsüla. Kechiyong, tanela agi sünga melira, Christian taküm nung tamakok, tamakok agi sünga, mazüktetba agi sünga lir. Angatettsü asoshi, asenok ajaki tesangwa arutsü asoshi inverter amshir. Inverter ji electric current agi charge battery ji aser. Aser kodang mapang talangka jangratema tsüktir aji ajima akümer. Anungji ano yamaji charge aser. Anungji light current ji Tsüngrem külemba ya lir. Asenok taküm nung Tsüngrem külemba. Ajaki asenok tanelaji recharge aser. Aji, asenoki Tsüngrem mekülemra, asenok tanela recharge masür. Asenoki mapa tajung aika inyaktsü akok. Asenoki arogo nung shim aika agitsü akok. Saka tanela agi asüngtsüba line tulutiba mezüngbubajibo pa külemtsüla. Aden südaktepa külemdangang, asenok tanelaji ainer. Yamaji asen taküm ya tetibo tanela agi sünga meliteter. Alima mapur nagi asenok atsüra aor, aser tanela sünga alitsü nung pila anünga punga asenok lidaktsür. Khristan taküm nung tanela agi mapang shia, süngshia alitsü tim. Kechiyong moijing tongpang anema nokdaktsü, anema tanela agi sünga alitsüla. Anungji Tsüngrem külemba tanela nung süngshia alitsüji kangasa tongtibang. Tenlaki nung asenoki Tsüngrem külemer. Formality ka agi asenoki Tsüngrem külemdanga asenok tanela süngshir. Asenoki kibong nung, kibong kibok tekülem agidang, asenok tanela süngshir. Iba dak tali asenoki kodang, pei sasa, pei kija taküm nung, Tsüngrem külemtsü jangja angatetir, idangji asenok tanela nung meinyang malitsü. Anungji asenok tanela nung ainbaji, asenok mulungsütsü nung tanelai jembitsü. Asenok mulungsütsü nung kodang tanelai jembiba, nai angatetir, naji tama nung inatuba Christian. Nai tanela sempet agütsür ka, parnok den Tsüngrem tanela ainigi jembibaji dang, tanelai jembia ta asüba masü. Aji sempet lir. Saka kodang asenok Khristan taküm nung, metir Khristan ka kümtir, asenoki Tsüngrem külemdang, asenok tanela nung asüngshia akümdangji, asenok mind ji Tsüngrem mesükba asenok, asenok mulungsentsü Tsüngrem mesükba asenok, pa mulungsentsü, asenok mulungsentsü na ajuteper pa külemdang, aser pai asenok mulungsentsü merüktettsür. Asenok mulungsentsü merüktettsüdangji, asenoki Tsüngrem sentong angateter. Kenü ni bank ki tokonü sen agizüktsü. Aser kü dang, kü mind nung bank shibang lir ta shi. Saka ni senja kinerji do, nüngdakerji do, odaji manga toko. Aser shitakba bank jagi aonung, bank to shibanger liasü. Parnüji kechi atema shibanger, kechi holiday ni memetet. Saka bank ji shibanger sü. Ni bank kimaji Tsüngrem dang talang meshi. Naibo shir sür nung, ni mamangteta ta Tsüngrem dang ni nangzüka liasü. Adianutem, asenok ya na, kodang third mitakba tamangji akümtsü süir, idangji pai pa mind jagi, Tsüngrem mind jagi, ne dang mind nungji join asür aser tanga tanga agütsür. Tanelai jembibaji ibaji ado. Asenok Christian taküm tanga dang depend sa litsü asü. Tenüngsangba nung, asenok par ta metaloka alitsü asü. Asenok aintsü kanga nangdaker. Asenok teintet tamang tir, agi anünga lir. Anungji Pauli, tokong 8 nung, tanela agi sünga liang ta asü. Tokong 8:9 nungji, tenüngsang agüja liang ta pai shia lir. Anungji kodang Pauli, tanela agi sünga liang ta ashi, ibaji Tsüngrem külemba lir. Tsüngrem külemba ajanga, tanela nung süngshir ta Pauli tesayuba nungji angatetdaktsür. Tanga kecha agi masü, saka Tsüngrem külemba ajanga, tenüngsang agütsütetba mulungjang poktetdaktsür. Kechiba asen dak tenüngsang agütsüba mulungjang malir. Adianu, kechiyong aseni Tsüngrem oja, aser ochiba nung mekülemtetba agi asenok dak ibaji madoker. Tekülem ta asüba ya, asen mulungjang nung kishi ka lapoka aliama lir. Asen mulungjang nung kishi ka lapoka lir. Iba kishi jangji tekülem ta ajar. Tetezü asen mulungjang nung Tsüngrem külemtsü kishiji lapoktsüla. Tenüngsang agütsüba mulungjangji poktettsütsüla. Aser iba poktettsü atema tekülem kishiji lapoktsüla. Maneni pa külemtsüla, telok nung, kibong nung, kija nung, asen kongi odi oaka, kechi nung jajadi jajaka, asen mind ji pa den külema jajaba liarabang, koda süra iba lentsü, koda süra asenok lendongi aitsü. Asenok züza lidang, asenok mojingi razaka bena aor. Anungji tekülem kishiji lapoktsüla. Aji Tsüngrem ochi nung külemtsü tenzükba temaitsü lir. Tekülem ta asüba ya, asen mulungjang nung kishi ka lapokba amaji lir. Asen mulungjang kishi ka lir, iba kishi dangji tekülem ta angateter aji, asenok ajaki metet. Kodang asen mulungjang Tsüngrem den shitak alir, idangji asen tekülem ya temoatsü nung jangratemba agiteter. Tetezü, kodang asen mulungjang shitak alir, yamaji asen tekülema shitak alir. Agütsü aliba lai nungji, tekülem nung amshiba hatirtemji kechisa ta süra, Engraji o nung Psalms, hymn, aser spiritual songs. Asenoki bushirabang, tenüngsang ken. Asenok Laishiba nung osang tajung ken, gospel ken ta Laishiba nung lir saka, original text nungji ibaji hymn, tekülem ken ta zülua lir. Aser iba den külemi tanela ken ajanga Tsüngrem külemtsü shia lir. Kechiba ken atemba yimya balala agütsü sürabang, item ajakji nüngdak balala nung asenok tamang aintsü, shisatsü angutsü, tekülem tejangjaba metettsü, ibaji amshitsü hatir agütsü lir. Asenoki Tejen Lai putu nung tenüngsang ken atemba, tenüngsang ken ya Tsüngremi apoktsüba o, koba kensü inoka kongkongki tema tekülem nung aten. Tekülem nung Tsüngrem tenüng asangba nung tenüngsang ken ajanga shilem tulu agiba otsü den nung shia lir. Tanabubaji hymn, osang tajung ken ta asenok meyipa lir. Aser ibaji tekülem ken. Tekülem ken. Ya nisungi zülu. Koba nung tetushi aser tenüngsang agütsüba agi sünga lir. Item kentem nung, kodang Tsüngremi, Tsüngrem külemtsü lir, ibaji koda Tsüngrem külemtsü, tamang koda sayutsü, lokti tekülem koda angatettsü, aser item ken atenba ajanga theological, na, theological omentem koda angatettsü. Mesüra item ken ajanga lai ochitem koda angatettsü. Item ken ajanga atendangji asenoki angateter. Tasembuba Paul-i ashibaji spiritual songs, tanela ken, ya ano tekülem nung tashi tait hatira lir. Iba ya personal experience of faith. Taküm nung pa tanela tamangji koda experience asür, ibaji ken ajanga arur. Tanela Temeshi ajanga apoktsüba ken ta shisatsü akok. Tanela atenba, tanü asenoki reprangaba tanü atenba kentem, contemporary worship songs. Na amala. Mesüra informal songs, mapang mashika nung, Tsüngremi agütsür, na kentena ibaji zülur. Atener, ta Tsüngrem tenüngsanger. Anungji, tanela ken ajanga, Tsüngrem aser tekülemer den, pei bilemba lemsa teteter, aser asen emotion amshia, Tsüngrem tenüngsanga asenoki pa külemer. Anungji tenüngsang agütsüba mulungjangji, item ken yimya balala amshia, tekülem amshia, nai pa külemang, ta Paul-i ashi. Item ken yimya balala jagi, tekülem nung shilem tajung agiteter aser Tsüngrem aser tekülemer temoatsü tulu longjema kümdaktsür. Tenüngsang agütsüba mulungjang nung jakla mesüra speaker atodaktsür. Kodang asenok tanela nung yamaji pa külema indir, idangji asenok nem yimya kar angatetdaktsür aser ya mezüngbuba nung tejangraba aser tetsüraba tanela jakla ka asen dak adokdaktsür. Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba, mesüra Tsüngrem nem tenüngsang agütsütetba, taisüba kecha mali, tarentaba kecha mali, iba jagi pai Tsüngrem jangratemba külemtettsüsa, tetsüraba, tejangraba ka pa nem angatetdaktsür. Tanabubaji, mulung meyipa jakla adokdaktsür. Kodang asenoki Tsüngrem külemer, aya, Tsüngrem nasa tuluba, nibo kecha melika, ni tashi mait ta bilemtetdaktsür. Anungji asenoki nangzüker, asenoki bushir, pei tashi mait bushir, aser yanglushir. Anungji mulung meyipa jakla aji adokdaktsür. Tasembubaji, sarasadem aser temepishiba jakla teti tekülem nung atener. Asenok tenük amoaka, tenük mamoaka, asen mulungjang mulung sentsü nung, mesüra asen shi nung tenük amoa külemba tapu aika asenoki amshir. Anungji sarasadem aser temepishiba nung, aseni Tsüngrem dang nüngdak ajak mepishia, aser iba langzüba angudang, asenoki Tsüngrem tenüngsanger. Pezübuba nung, bendanga agütsüba jakla adokdaktsür. Tsüngrem nem bendanga agütsütettsüsa jakla ka adokdaktsür. Joko shinga mangur, Tsüngrem dang angur. Inyaki yamaji nung Tsüngrem tama. Anungji bendanga agütsüba taküm ka pai nguteter. Anungji Tsüngrem nem taküm ajunga bendanga agütsüba temaitsü iba jaklaji pa dak angur. Tsüngrem külemba nung number pungubuaji tamang aser tashi angaba jakla adokdaktsür. Tenüngsangba nung teti tamang kateter. Aser Tsüngremi nangzükba nung tashi angar, tashi angar. Adi nung asenoki bilemer, pei senüba sa külemba masü saka, Tsüngrem dang tamang yur tashi angaba. Iba jagi pa külemrabang, asenok tamang mini, asen mulungjang ajak agi Tsüngrem den sendaktepa külemteter. Terokoba, tekülem aser tetushi jakla adokdaktsür. Aji, tekülem aser tetushi ajanga tenüngsangba peridaktsür. Aser tanela agi sünga kümdaktsür. Adi nung, Karibo oda aji minyaka litsü, kari inyaka litsü, na anepdang inyak ta saker tamasa kenishik tendang angjo. Ne mulung nung aruba kenishik ka tendang angjo. Nüktsü mimi malitsü. Tepela ki asüngtsü. Hallelujah, hallelujah ta nai shinga ola mangashitsü. Nai Tsüngrem dang angutsü. Ne mind ajunga jagi Tsüngrem tesünaktepaji kanga dang tashi tait litsü. Anungji iba tashiji kanga dang nüngdaka lir. Tekülem aji tetushi nai angur sü mangur. Tanetbuba nung tatemsa ibaji, tanela süngjang jakla adokdaktsür. Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba ama mulungjang nung teti Tanela Temeshi agi aji süngshiba inyim adener. Yamaji Tanela Tejang kaken, kaken ta, merikteta, merikteta, tajungba, tajungba adokdaktsür. Galatia 5 nung ashiba, itemji asenoki angateter. Adianutem, yangi koi ka sendena lir. Asenok kümshia Thanksgiving amunger. Na Thanksgiving, asenok Thanksgiving amungbaji kechi atema amunger? Mojing maksatettsü. Ni Tsüngrem den shitak lir ta külemba temaitsü sayutsü. Shitak lir mali. Item sabitem ana karma, tanga azüngba tepela sabitemji lir sü mali. Tsüngrem külemtsü asoshi, pa mulungjang nung ya adokba, item temoatsütemji lir sü mali. Item ya Tsüngrem külemba mapang nung agütsür. Tenüngsang agütsüba mulungjang akinera, ochi nung aseni Tsüngrem külemdi. Züba züba anep aonung kibok tekülem ka, tazütsü ka zünga sarasadema kiba agi masü. Saka arungjo, arungjo, arungjo. Koda asenoki sarasadema aruba to, yato, yato, yato ta asenoki kibong nung agitsübai kanga nüngdaka lir. Adianutem, Tsüngrem külemtsübaji, pa mulungjang shitak tanela agi sünga alibartemi külemteter. Anungji tanü, Tsüngrem peria, Tsüngrem tenüngsanga, pa külemtsü asoshi, teti pelang Paul-i ashir. Ya tesüngmangtsü lai lir. Mezüng Thessalonica 5:16-18 nung, teti pelang. Maneni sarasademang. Tia ajak nung tenüngsang agüjang. Kechiyong nenok asoshi Khrista Yisu nung ya Tsüngremi mulungba lir. Koda, tanü Thanksgiving mungurbo asüngbo mapa tamajung inyaktsü. Tanü Thanksgiving mungurbo asüngbo meinyaktsüka ao ya agitsü asü. Meinyaktsüka jembia aotsü asü. Asen mulungjangji teti pela alitsüla, peace of mind alitsüla, maneni sarasademba mulungjang tener jajatsüla. Aser tia ajak nung Tsüngrem tenüngsangba takümji litettsübaji, ya temela masü. Ya ne taküm nung kodang tenükshiba ajak, alima tsütsü tatsüba tenükshiba ajak nungi nechi kümteter. Idangji, ne mulungjang nung ne mulung senzüji merikteta, meshiteta kodang kümdir, ibaji Tsüngrem jakla lir. Aser ibaji tanela agi asüngbaji lir. Aser ibaji agi Tsüngrem tenüngsangtsü peridaktsür. Arungma, asenok ajaki tanela agi sünga Tsüngrem külemdi ta, Tsüngrem o tatsü agi asenok den ayongzüker. Tenüngsang agütsüba mulungjang ta asüba onük nung ajemdaker, asen sanükeri Tsüngrem o tarok asenok nem angana agütsüogo, tejembir dang kanga dang pelar, Tsüngremi asen sanüker ano pa tenzükba wadang asoshi, talidang amshia ta amangba purtem sarasadem. Sentong number 6 nung, tatem ken, ken number 175. Hymn number 175. Ken number 175. Telok ajak külemi noktaker tenti. Temoatsü tsünglu yoktsü, yamai yimten agütsüba, tsüngsang mopung tajung. Telok ajak mati. Tatem sarasadem telok ta lir, anungji asenok telok ajaki onük ka na bena sarasadema iba tekülem renemdi. Taruba küm 2025 küma, tanü ama Tsüngremi anema tokja, arishi moaja, iba Thanksgiving Day anogo nung, asen kija taküm kibong ajak arua tentettsü asoshi, Tsüngremi asenok ajak nem arishi moajang manu ta asüba Tsüngrem dang shidi. Tanabuba nung asenoki sarasadema sentong renemer benaruba ama, sentong ajak takok nung Tsüngremi lenani nung, ya ajak asoshi tenüngsang agüja, külemi ola adoka sarasadema iba tekülem renemdi. Külemi dang sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, onoki ne dang sarasadema iba sentong tenzükba ne taoji ne teri ne leniba asoshi onoki ne tenüng asanger. Kibuba taküm Tsüngrem, taruba iba 2025 küm onok ajak arua Kibuba ne taoji. Tanela nung onok dang moajangtsü Yisu ne taoji aser ne teri ne leniba manyang tenüng dang sarasadema taoji. O Kibuba taküm Tsüngrem, ne taoji aser ne teri ne leniba. Kibuba taküm Tsüngrem, ne o tulu asoshi onoki ne tenüng asanger. Tenüngsang agütsüba mulungjang tena, onok taküm liyonga aotsü, ano nai talidang moajang, nai dang mulungra taruba küma, ne nem tenüngsang agütsüba anogo tulu nung, onok kija taküm kibong shia nguteta, nai ajungba nai moatsüba asoshi hallelujah ta ne tenüngsanga külemtettsü, anema tokja arishi moajangma. Sentong ajak takok nung nai lenani nung, Yisu nem tenüngsang agüja, onoki tang iba tekülem kidoktsüdi, tanabena nung na arua mekülem tashi onok ajak madak, na dang lenir sang mata tenüngsang agüja sarasademeroba, nai mulungba madang sang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi,